Anyalakit din kakabsat iti kinaayat ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod tang tultuloy nga mananam tayo. We continue to experience dayjay kinaimbag na. Pudno launay dayjay panangi baga tayo iti tunggal greetings tayo nga agkakabsat. God is good all the time. Ket iti sungbat dagiti kakabsat. The same verse. God is good all the time. For all the time, God is good. Naimbag niya po Diyos ta, inikkan na tayo manan kakabsat, iti gundaway kada ito nga rabi, napili na ituding nga oras, tapno agkakadwa tayo, adalin tayo, dahil inadal tayo, kada ito nga lawas. Ada tayon kakabsat iti lesson number 7. Worshiping the Creator. Ket iti kaimbagan nga intay aramiden. Ket agkararagtay nga umuna kakabsat. Managayat nga Diyos. Amami nga dakat sa dilangit. Umay kami nga agyaman ken ka. Agyaman kami o Diyos kadigiti nabuslon nga bendisyon nga ited mo kada kami. When it is sukat na, ket di kunana ni Ari David, tiku pami ket agliplipyas. Gapu iti kinaimbag mo, gapu iti kinaparabor mo, gapu iti kinamatalek mo o Diyos, nga tungpalem dagiti karkarim kadigiti anak mo. Kasapulan mi ama iti bendisyon kada ito yung oras. Iti bendisyon ti pina panakaawat mi. Gapu iti sirib nga ited mo kada kami. Tapno da ito yung leksyon ama, mangpatibker ipet kang panagpamati mi. Nga umayen ital daw nga ibaon mo iti anak mo. Nga umay na kami alaen. Agyaman kami o Diyos, agraman mo ten iti panakad, pakawan dagiti basbason, itinagan na po mesos. Amen. No, sipsiputan niyo kakabsat, at datayon iti nagtingaan, iti daytoy a quarter. Nagtingaan ko nakabsat, at datayon iti lesson number 7. Katanya lagi din ta, no kitain tayo, digiti imong unang nga inem nga leksyon, nga inted ni Apo Diyos, nga inadal tayo. Na isentro, ket na isentro laeng kini Apo Diyos. Isong nga iti kitain tayo kakabsat, kadaytoy nga panagadal tayo, maisentro kuma kini Apo Diyos. Sakbay ti amin na dadigiti gagayem ken kakabsat nga isuy iti kadkadwa tayo nga kangkanayon. Ket kuman kakabsat nga ited ti nabara nga panangkablao kadakwada. Umuna dagiti Taigons. Dagiti Taigons kakabsat ket gagayem nga taga Carino, Panikitarlac, but they have migrated to California, USA. Ni Brother Ed ken ni Sister Ophelia ken ti familia. Iti may kadua ni Sister Claire Katanawan Alunan. Adamat lang ijay Santiago, California. Iti may katlo ni Sister Melody Ariola Cadiente, adda kakabsat ijay Honolulu, Hawaii. Kastamet dagiti Aguinaldo family. The Aguinaldo family ket kadua da Pastor Dave ken Sister Rebe Madrid ijay church da kakabsat. Ijay Honolulu. Kahit kung i-greet ni Ferdinand ken ni Raquel. Many years ago, I celebrated their
wedding ijay pasukin. Ngem nag-migrate dan kakabsat, kaduada dagiti naganak da Brother Ercol. Kahit kumat gay-greet, itagkasinsin ni Sister Raquel Katubig, nga adday Spain, kun ni Brother Jesse Katubig, nga adda kakabsat ijay California, USA. No kasano iti panagsilpo iti kunadag iti do, kasapasor kasalagsilpo ti Baguio kun ni Brother Jesse. We have a long story of experience to relate with. Katagyaman akno kang kanang nga ifa-follow up ko digdi post ni Brother Jesse ni Apo Diyos iti madaydayaw. And I would like to greet also some local friends ni Sister Amy Bello, dagiti gagayem tayo nga gasawa ni Brother Jerry ken ni Chema Concepcion, ni Brother Roland ken ni Sister Margie Agustin. Ken kablawan da kayo mamin kakabsat. Iti lesson tayo na isentro kakabsat, ijay kapitulo 4 iti libro iti Apokalipsis, ta iti paset amayulo tayo. Adda kakabsat iti Apokalipsis 4:11 na isurat ket basaen tayo. Sika iti maiparbeng, apumi ken Diyos mi nga umawat iti dayag, iti dayaw ken iti pannakabalin, tasika pinarsuam dagiti so amin nga adda, ket gapu iti nakem mo na apaaddada ken naparsuada. Iti inadadal tayo kapsat, it is worship. Panangdayaw kakapsat, taapay. In the great controversy, kayat ni Satanas nga isu iti madaydayaw. Laglagipin tayo nga oray pay idi nga sinulisog ni Satanas, ni Apo Jesus. Kayat dayjay anaparswa, nga dayawin na dyan ang parswa kenkwana. Idi nga inpan na kakabsat, ijay kangangatuan apaset iti templo iti Jerusalem, ket ibaga na, no agdayaw ka kanya. Tapay, when we worship someone or something, we give our allegiance kadayjay nga daydayawin tayo. Isuna nga ni Apo Diyos ko na nam, I am a jealous God. Iti kayat na isuna laeng iti maayat, isuna laeng iti madaydayaw. Worship belongs to God and to God alone. Isungin bagana ni Apo Diyos, awang kuma iti sabali a Diyos mo, iti sango. Di ka mangaramid iti kinitikitan nga ladladawan. Ta intun no irukbab tayo, dagiti bagbagi tayo, kadigajay nga naaramid, a kinitikitan at ladladawan. We turn away our allegiance from the Creator, kadayjay nga inarabid met laeng iti tao. Ngati kunada, adda matana ngam saan ang makakita, adda itagong na sa, adda lapay na saan nga makangil. Taapay, manipod kadayjay nga kayo, kinitikitan dalang, they curved the form of a man and then called it an image of someone. Anya tinapasamak kakabsat, iti John 4, kitaan tayo. Ni Juan nakakita iti silulukat nga arwangan, ket nanggag na iti invitasyon. Come up and I will show you the things which must take place after this. Ket babaen kakabsat iti sirmata. Napan ni Juan ket nakita na iti trono.
ijay ket nakatugaw. They very familiar nga grupa kenkwana. Apay nga very familiar? Because John was one of the 12 disciples of Jesus. And John was one of the closest of the disciples of Jesus. Ket ni Juan isun iti naudi si bibiyag kadigitoy nga disipulos. Isung iti nakita na dayjay nga adda ang nakatugaw. Dayjay ragsak ni Juan. Nakita na kabsat nga dayjay amanubot na nga isu iti sinursurot na. Iti unag ti talukit kabudwa nga tawtawen. Ken manu a tawtawenen ingana nga addan ijay isla iti Patmos. Anya pa'y nakita na? Nakita na iti 24 nga trono nga manglawlaw ka dayjay trono nga nakatugawan dayjay anak iti Diyos. Ket digitoy nga 24 nga papanglakayan. Ket dinaydayaw da, dayjay ang nakatugaw. Holy, holy, holy Lord God Almighty, who was, who is, and is to come. Idi ad-adalin tayo daytoy, adda iti may sa ludsod. In the past lessons, dito gaming kabsat noong when you are viewing this lesson review, adda digiti ag text kanya, pastor, anya digitoy, anya dayjay, pakilawlawag mo man. Adda digiti sa lutsod, digiti kabsat, kastoy, pastor, pakilawlawag mo man. And one of the questions was, sino dagitoy nga 24 nga papanglakayan nga nangibaga nga isuda iti daghan yung kapsat ya sumbat dito yung papanglakayan. You are worthy, O Lord, to receive the glory and honor and praise, for you created all things, and by your will they exist, and they are created. Iti pan nakailawlawag kakabsat. Dagiti masisirib, iso da ito. Dagitoy nga 24 nga papanglakayan. They are the representatives of the redeemed humanity. Manan sa lutsod, pastor, sino ngay dagitoy? Naggapuda dito'y daga, na isalakan dan kat addadan iti langit. Sino dagitoy? Amot na yung kakapsat nga ijay langit addan dagiti pada tayo at tao nga managbasol ngem gapu iti parabor ni Apo Diyos addadan ijay. Dua itinapan iti langit nga saan da ang narabanan iti pait ni patay. Umuna ni Enoch, mikadua ni Propeta Elias. Mikatlo kakabsat, adadjay ni Moses. Ni Moses wala tayo ijay Mount Nebo. Ngem isuna pinagungar iti Diyos. Saan akayat nga ni Apo Diyos ketenglen ti kabuso, dayjay abagi the remains of Moses. Ket apan na pinagungar. Iti pamanak nagkakabsat. Ijay Mount of Transfiguration. Napan ni Apo Jesus ijay, kadwa na digiti adalan. Ni Pedro, ni Juan, ken Santiago. Anya nakita digito yung adalan. Nakita da nga adda ni Apo Jesus ijay tinga, ijay kanawan na, ken ijay katigid na, ket ni Moses ken ni Elias. Iti kunada pa ka, apo mangipatader tayo na iti talo nga abong-abong dito. Why did Moses and
Elijah, nagparang ijay to give us a foretaste kaday ijay nga mapan iti langit. Taapay ti kunana kakabsat ni Pablo, may panggap iti ay ni Apo Jesus, ket datayo asimibiyag, saan tayo nga unaan dagiti natayan. The truth is, addanto dagiti mapan iti langit, nga saan da nga maramanan iti pait ni patay. Adda digijay nga anak ni Apo Diyos, gapu iti kinamanagayat na, inpalubos na, nga aginanadan kini patay. Di taltalo da pa lang, pastor. Unam, apan tayo kakabsat, iti Matthew 27:51 ingana 53. Na isurat ket basaan tayo. Ket adtoy ti abong ti templo napigis a naggudwa. Nanipod ngato agingga iti baba. Ket nagkintayag iti daga. Ket dagiti bato na pispisida. Ket dagiti tanem naglukat da. Ket adu abangkay dagiti sa santos ama maturog na pagungar da. Ket rimwarda kadigiti tanem, kalpasan nagungarda, simrekda iti syudad anasantuan, ket nagparangda iti adu. So this is the special resurrection. Kaano? Idi nga adda ni Apo Jesus ang naibaratay iti cross. Idi nga naibagana dahi maudin kadigiti pito a balikas. Idi nga inyawat nan iti kararuana iti Ama when He said, "It is finished." Nalpasen iti great controversy, the seal, the destination of Satan is final. Death. Ngem dagidjay nga simulot ken ni Apo Jesus, pambaneknek. Dayjay kunana nga siyak ti panagungar ken ti biag. Addan dagijay ang napagungar. No alaen tay nga rod kakabsat, ta idtoy Matthew 27:51-53. Iti inbagana ket dagiti tantanem naglukat da. Sino nagungar? Dagiti sa santos. Matthew did not give a number. Kuna digito'y kakabsat, when I was trying to research on this, kuna digiti theologians, since that 24 elders are the representatives of the redeemed humanity, adadto'y dagiti tao, kaslakanyam ken kanyak, nga addan imun unadan iti langit babaen ti parabor ni Apo Diyos. Anyagi din nga naggasat digito. Ngem di kinagasat da kakabsat. Laglagi pa. Inted ni Apo Diyos met ken ka. Apay, idi nga namati ka ken Apo Diyos. Dahil sagot iti bayag nga agnanayon. At damutin, ken ka. Subyente kakabsat ni Juan. Ni Juan iti island ti Patmos. Insurat na kakabsat. Iti Apokalipsis 1:9. Siyak ni Juan. Akabsat yu nakipaglakam kada kayo tirigat ken iti pagarian ken kinaanos ni Jesus. Addaak idi ijay puro amanaganan Patmos. Maipuon iti so ti Diyos ken ti pamaneknek ken Jesus. Where was John? John was in the island of Patmos.
He was the last living of the disciples of Jesus. Anyan kakabsat nga suffering nga linakam di gito nga dadalan. If we will study only know how these disciples were murdered, anyan nga rikat na. Ngem itinbaganan ni Juan, agdaak ito'y puro iti Patmos. Isuna. Tadigitsay kabusor kabsat, in kabilda, iti maysa nga isla. There was no way of communication. Kaslala ko maitataan niya. Ngem, it's not the same as in the past. Iti damdamo ka kabsat. Ito kasalat ko iti cellphone. Apang kapay sirok iti anya. I'll give you an example. Ada iti away camping ita church tayo ita iba San Jose Tarlac. Bangkirig ko namin. Apan dayjay aglalok laulyan da muli dayjay flagpole sa daingato di cellphone da. Tapay, awan iti signal. Yung itatan, you can almost go everywhere. But I was, tadigito'y, kunata yung providers, they have placed their towers almost everywhere. Yung anya nga takapsat, no, adapay lang iti lugar, adapay lang iti isla, kaslala, puro iti Patmos. Sika, wino siya kit ipurwak da dijay. With no way to communicate. I'll give you an example. Inayabandak kakabsat, tada ito magamin Brother Jones Dingay, isuna iti education superintendent iti Mountain Provinces Mission. Idi, kit kuna nakapastor, awisin da kaman nga mga week of prayer, idjay TVA. Oh, I love the news. Kahit kumapan dya TVA. So, uwan ko na. Anya, pastor, amok di mapan ko na. So, I took the public ride, a bus, from our place, ito Herona na panak Bagyo. Halos nga nagpapanagak ijay Dangwa Station, ijay ti Ayanti Bus, nga pangalaan nga mapan ijay Quirino. Kaya di nakalogan ako, nga nganid, awamit ti turog, awamit ti ko. Agsipot, may isang bus day, iti may isang aldaw. Idi nakadano nakijay. Kita kakabsat. Unfortunately, there was no signal either from my iPad or my cell phone. Tati Globe provider hanga makadano ijay. Smart kada. For more than 1 week, I was cut off from the world. Eh di, itulod ako from TVA tuludak ije Bagyo. Ay nagayat di gito yung kakabsat. Intuludak from Bagyo, gana pa ije Saitan. Tadadjayan di gito anak ko, gani Mrs. Rafan Agururay. For all those weeks, there were happenings ngandiya ka mo. Idiadda kami kakabsat idiadalan. Nga addan iti connection dito yung cellphone. Ano agunin? Amom dyo uni din mo nagado message. Niya nagsasaron. Naurnong kakabsat. And one of the good news that I received was dayay manugang mi nga ni Sam ket naganak September 16 anya it is winusino inya na she is our third granddaughter ni Emmanuel Luis Liam Emmanuel Liam. Now what's the point? In purwakdan ni Juan to persecute him was to torture his mind.
Ngem ni Apo Diyos, saan na nga binaybayan kakabsat? Han na nga binaybayan? Tapay, ijay gayam iti nakitungtungtungan ni Apo Diyos kinkuana. Dinggin nyo kakabsat, dayjay imbaga ni Apo Jesus nga insurat matlaang ni Juan. Juan 16:33. Naisurat saan tayo. Dagitoy insaok idi kada kayo. Tapno adda ko matalnayo kanya. Dito'y lubong adaan tu tirig, rigat yung ngem manginanama kayo siya, pinarmek ko iti lubong. That was the joy of John. Nauray no agmaymaysan, amuna dahi inbaga ni Apo Jesus, pinarmek kun iti lubong. Sa nangngeg ni Juan, lo I am with you always. Ket ijay nagparang kakabsat ni Apo Diyos babaen ti sermata ken ni Juan. Could you imagine the immense joy nga adda ken ni Juan? Ket numapan tayo ti leksyon tayo. Kuna nakakabsat, dagiti papanglakayan, sublyen te manen de paset amayulong. No, de versikulo 7, iti 14, iti Apokalipsis. Na isurat, ket basahin tayo, Apokalipsis 14, versikulo 7. Ket kuna ti dakkel ati mag-agbuten kay iti Diyos, ket isudayawen nyo, tadimteng ti oras ti panangukom na. Ket agdaydayaw kayo, ti nangaramid iti langit, ken iti daga, ken ti baybay, ken dagiti ubog, dagiti dandanom. Ni Juan, amuna kakabsat, no sino daytoy nga ibagbaga dagi anghel no tumaytayab. Ijay Apokalipsis 14. Amuna. Kasano iti panakaammo ni Juan? Insurat ni Juan kakabsat. Ijay Juan 1, versikulo 1, ingana iti 3. Naisurat ket basahin tayo. Idi po nganay adda iti berbo. Ket iti berbo adda iti Diyos. Ket ti berbo isu Diyos. Let's be very clear. Ti kunana ni Juan. Ket ti berbo isu Diyos. Isu metlaeng adda idi po nganay iti Diyos. Dagiti su amin na padagapuken kuana. Ket no isu awan tinapadda kadagiti adda. Amamuna. Kasanung amamuna. Again, add it in verse 14. Ket kunana, nakita mi, daytoy a berbo nagbalin alasag. Nakita mi, nangngeg mi, adda ti kapadasan mi, nga nakikadkadwa ken kuana. So John was a living testimony, a living witness. No, sino dayjay inbaga, dayjay anghel, nga dayawin, agsipod ta ti oras ti panangukom na ket dimtengen. Iti sumarunong nga adalen tayo kapsat. Anya nga rod ti relasyon, iti ebanghelyo, iti judgment, kastamet ten ken iti creation. Laglagipan tayo kapsat, nga iti sentro iti ebanghelyo. Isu iti panagayat iti Diyos, ket iti sentro dayjay nga ayat iti Diyos. Isu ni Apo Jesus. John 3:16. For God so loved the world, tanya narabi na inted na iti anak na abugbugtong. Tasya sa sino man amamatiken ko na, sana matay, no di ket adabiyag na ngagnanayong. God gives eternal life, kadagitjay amamati kini Apo Jesus. Isungano kita ente kakabsat, ije Kolosas 1:13 ken ingganat 17. Basaen tayo.
Isu anaglukat kadatayo, iti panakabalin iti siknget. Ket inyalatiw na tayo iti pagarian, iti dungdungwen na nga anak. Now, let us see what Paul was repairing. Sino dayjay nga nanglukat kadatayo? Ti Ama. Anya inaramid ti Ama. Inyalatiw na tayo. Manipod iti siknget, inyalatiw na tayo iti pagarian, iti dungdungwen na nga anak. Ituloy ito nga basahan, kapsat. Ket kenkwana maaddan tayo iti panakasubot, panakapakawan, dagiti basbasol. Isu aladawan ti Diyos adi makita, ti anak nga inauna kadigiti amin a naparsuan. Ta kenkwana naparsua dagiti amin nga adda kadagiti lang langit ken ti daga. Makita ken sana makita uray dagiti trono wenno kinaturay wenno pagturayan wenno pannakabalin dagiti isu amin na parsuada gapu kenkwana ket maipaay kenkwana ket isu ti imuna kadagiti amin nga adda ket isu amin abambanag addada kenkwana. You will see that there is a role to be played. Kabayatan kakapsat nga agad-adal tay kadaytoy nga lesson. Lesson number 7. At digiti kakabsat, I believe you are studying your nightly with your lesson every night. At iti nagsaludsod kanya. And I would like it to be discussed shortly kada ito lesson tayo. Di saludsod na, pastor ko na. As I study my Sabbath school lesson, this week, itatagabsat, worshiping the Creator points to Jesus Christ. Di saludsod, is He alone in the work of creation. So di saludsod na, dati premise na, that the worshiping the Creator ket ni Apo Jesus. Di saludsod na, is He alone. Kakabsat ko, kas panang sumbat ko kada ito'y asaludsod, da ito'y akabsat. Agpaay ka datim amin. As Christians, we Seventh-day Adventist Christians, we believe on the triune God. We believe on the triune God. At damay may nga Diyos, ngem dayjay nga may nga Diyos, adda talo a persona, nga adda ka dayjay nga may nga Diyos. Tani Apo Jesus mismo inbagana. Ije Matthew 28 verse 17, verse 19. Anya timbagana ni Apo Jesus. This is kunatay the Great Commission. Go therefore and make disciples, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Matthew 28 verse 19. Please take note. Nga ni Apo Jesus inted na directly dagiti nagan, dagiti talo nga adda ije triune God. Ket separate dagitoy nga panangited, dagiti end. Anya dagiti nagan nga inted na the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mapantayo kakabsat, ijay creation account. Let's go to Genesis. Ijay Genesis chapter 1 verse 26. Na isurat,
And God said, let us make man in our own image. Kada tayo kakabsat nga Ilocano, basain tayo dayjay pan nakaisurat na. Ket aramiden tayo, itaw akas kasping tayo. In other versions, akas kalanga tayo. Iti kayat ko nga itudo, dayjay as iti English, iti Ilocano nga tayo, points to more than two of the triune God. Tanong, si kaken isyak, let's put it on a singular form. Inaganak man ti may sangkap sa, nukuma, da kami ken ni Brother Elmer Duldulao, iti agtungtungtong. Kuna ni Brother Elmer nga taga sa Ilawag City, Pastor, sita, tadududwa kami. Ngeno sumrak kas pangarigan kakabsat. Iti may katlo, iti pagtungtungtungan mi. Agtungtungtung kami kani Brother Elmer. So we use sita. Ay, no siya, katungtung ko ni Brother, sita Brother Elmer, ni Brother Elmer ka, when sita Pastor ko. Ngeno sumrak, iti may katlo. Kas mga sumrak ni Brother Manny, nga di Guzman, nga isuti nagagat, nga trabahador ni Apo Diyos, iti Vintar District, iti Ilocos Norte. Iti sumrak, mabalin mi pa yung usarin dyan sa unga. Ta? Haanan no di Brother Manny, datayong tapay, talo kami kakabsat. This is a very common yet simple explanation kada Genesis account. Di kinapudno dito'y kakabsat. Ibagati Biblia about God referring to the triune God. Umuna, ijay God the Father, ti Ama. Numapang tayo jay Isaiah 64 verse 8. Denggan nyo ti inbaga ni Isaiah. Kunana ni Isaiah, but now, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are the potter. And all we are the work of your hand. Anya iti panangdayaw ni Isaiah iti Diyos. Ket sino ti inaiban na? Unana, sika iti Ama. Idi uhapo at Jehovah. Una, sika ti Ama. Anya iti naramid ti Ama. Kunana, sika iti nangaramid kada kami. Sika dayjay ing agdamdamili, dinamili na kami. How about the Son? How about the Son? Manan agsublite kabsat dayjay inbagana ni Juan 1, versikulo 1, 3, inganat kasortoy. Idi puganay adda ti Berbo. Ket ti Berbo adda iti Diyos. Ket ti Berbo adda iti Diyos. And then he continued. He was in the beginning with God. Amin nga napaadda inaramid na. Ket no awan isuna awam met tinapadda. Sana indeklara. And the Word became flesh and dwelt among us. And we beheld His glory, the glory of the begotten of the Father, full of grace and of truth. Pastor, kumusta ba jay? Holy Spirit, agsublitay manen iti Genesis account. Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form
and void, and the darkness was on the face of the earth. And the Spirit of God was hovering over the face of the world. Nakita yun? Ijay kakabsat panang parswa. The triune God was present. Isung uray pa'y kakabsat, idi ibagadang parswaan tayo. They were having a dialogue, the triune God. In connection with this, anya ngay pastor, iti leksyon nga agpaay kanyak kansika. Umuna, ni Apo Jesus nangabaken. Ket no ad datayo kenkwana, datayo met, na ibilang kadayjay nga panangabak na. Let us remember, this is the story of the great controversy ng rugi di langit, naabak ni Satanas. Bimaba, na ito'y a great controversy dito ito. Naabak latta ni Satanas. Itigura ni Satanas ing bauing na kadayjay nga babae nga isu iti iglesia idjay apokalipsis. Anya kababalinday diyang apokalipsis, babae di apokalipsis nga papatsin na ni Apo Jesus nga tungtung palenda dagiti bilbilin ni Apo Jesus. Ket inabakda dayjay akabusor, babaen iti pannakabalin iti dara ni Apo Jesus. Ket no umay kakabsat, dayjay panagbuteng tayo. Tapay, remember this. Ni Satanas saan nga nagpapatingga? Iti kayat ni Satanas, riribuken iti panagpampanunot tayo. The creation has now an enemy. That is the theory of evolution. Tati kayat ni Satanas dayawon na. Iti kayat ni Apo Diyos siyak iti madaydaya. Anya dito theory of evolution kakabsat. Nga iti amin nga da dito lubong agraman iti tao. It evolved from a particular cell, and it took millions of years ingga na nga nagbalin akas iti makita tayo itata. Ngem ni Apo Diyos imbagana nga saan? Tani Apo Diyos isu iti nang parswa kadagiti amin nga adda. Kapsat ko, tumo na nga lesson, kinti maudi nga lesson, nga maala tayo ito'y libro iti Apokalipsis. Jesus is the winner. Satan is the loser. I want to be in the side of the winner. Ulitin, I want to be in the side of the winner. Amok nga kastabat ti desisyon mo kapsat. Ket iti pagyamana kapsat ko. Ti pagyamana kapsat ko. Dayjay inbaga ni Pablo. May kadwa a Corinto 5:17. Naisurat, basahin tayo. Gapuna no ti maysa adda ken Kristo. Isu baru a parswa. Isu baru a parswa. I intentionally repeated that verse. Dagiti bambanag addaan napalabasdan adtoy nagbalinda a baro.
I praise God. I thank God. Tauray itata. His power of creation is in process. Idi nga pinilin ni Apo Jesus. Pinanawang iti loyal team iti kabusol. Anya inaramid mo. Gapuna no timay sa adda. That's your decision. Here is Jesus. Sika kadisyak reto. Gapuna to timay sa adda. It is your decision. It is my decision nga adda tayo ken Kristo. Sino ka? Sino ang? Isu baru aparswa. Oh, I like the phrase. Isu baru aparswa. Anya inaramin na. Dagiti banbanag adaan na palabas na. He forgave all of our sins. Deleted all our pasts. Ket inaramid na nga si kakabsat ko. Inaramid na uray met kanya nga data nagbalin abarom. I praise the Lord. Anya lesson tayo. Worshiping the Creator. Dagiti daydayawag nga Diyos. He's involved in the creation process. Sikakan ti siya. Uray pa'y di naglabas. He is an active God. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama. Iti kinapudno nga inadal mi itata. Agyaman kami iti tulong iti Santong Espiritu. Nga nangited kada kami iti panakaawat ken ti sirib. Agyaman kami ama. Kaday sagot iti parabor mo. Nga idi nga inawat mi iti anak mo. Inyalatiw na kami o Diyos manipod iti sitnget. Inkabil na kami iti nakalawlawag nga panangidaldalan iti anak mo. Agyaman kami. Tainayaban na kami ita pagariam. Agyaman kami tauray pa itata ni Apo Jesus babaen ti parabor. Ket o Diyos mangar-aramid iti kinaptalged daya panangayab na kada kami. Tulungan na kami o Diyos. Dawaten mi nga iti nasantuan nga Espiritu. Nga isu iti naggaraw nagtrabaho idi punganay. Agtrabaho kuma iti panagbiagmi. Iti panangidalan na kada kami. Panangilawlawag na kada kami kadagiti kinapudno. Binisyonam dagiti kakabsat nga nangadal ti leksyon mo itataw Diyos. Binisyonam dagiti iglesia. Agyaman kami itinagan na po may Jesus. Amen. Ken amen. Nalpas iti lesson number 7. Akas ti kanayon nga ibagbagan ni kapsat. Ay ayaten na kay na po Diyos. Ay ayaten da kayo mat. Imbag karabitem amin kakapsat.